Während säi ganzen Témoignage hunn ech probéiert mech an senger Persoun ze sinn, fir ze fillen wéi hien alles sou erlieft huet. An esou et wor Momenter wou ech schonn traureg war wéi hien sech expriméiert huet an esou. An mee et war och Momenter wou et witzeg war wéi hien seng wéi hien d'Situatioun erkläert huet. Ech natierlech net déi Seng schlecht Erfahrungen, mee zum Beispill wéi wéi hien seng Frëndin kenne geléiert huet an sou. Et war schonn e grousse Schock dat alles matzekréien, obwuel ech scho villes an der Schoul matkrut oder ech selwer nogesicht hunn. Et ass ëmmer et ass ëmmer anescht vun enger aner Persoun et ze héieren, déi dat wierklech erlieft huet. Wat hues de am interessantste fonnt? Ech hunn seng Geschicht am grousse Ganzen interessant fonnt, wéi zum Beispill wou een Zigarett getosch huet fir ze iwwerliewen an alles. Fënns de datt et en Lien zwëscht deem gëtt wat heen erzielt huet an eiser Aktualitéit? Jo, mir léieren vun Geschicht vun fréier, dass dat net méi rëm virkënnt. Alles wat scho geschitt ass, huet ëmmer eng Repercussioun op wat haut geschitt.